Baunir í boði Siggu Kling í Karlakofanum. Já, áfram Sigga. Introið. Velkomin í Karlakofan. Þetta Halló allir. Segðu eitthvað ekki bara við PlayStation um tíman. Við viljum ekki hafa hann. Þetta er Karlakvín. Nema ég bara í sóttkví. Já. Og mér langar alltaf að vera í Karlakofanum, þannig að ég gat það ekki í síðasta Karlakvífana svo ég var veikur til þess að nenna spjalla. Það er Karlakofinn. Já, þannig að það gerðist var... Maggi, segðu eitthvað gott en. Já, hæ. Já. Maggi, eitthvað meira en bara hæ. Slökkt á PlayStation. Ekki verið í PlayStation. Ég er að slökkva á því. Já. Koma svo Maggi. Það sem gerðist það að við vorum bara í skólanum og greindust einhver helvítis krakkaskrætt í hinum bekknum með COVID. Börnur ofmyndin. Hann Úlfur hérna, hann er bara kominn í sóttkví. Hvað losnar ekki á morgun? Á mánudaginn. Nei, hann losnar á mánudaginn næsta. Á morgun. Það er á morgun. Já, á morgun. Já. En nema það er mjög ólíklegt að ég kem í skólan. En ég verð lausagrafana úr sóttkví. Ok. Við veitum hvernig kemur það ekki í skólan. Já. Út af því að ég fer í próf og ég fæ ekki niðurstöðu fyrir kannski hádegi eða eftir hádegi. Ermundur, ertu þarna? Já, ég er þarna. Þetta er svo mikið vesen. Já, en hvað? Svona ákveða neitt hvað við ætlum að gera. Við bara vorum ekki búin að ákveða neitt. Þetta er held ég fyrsti Karlakofinn. Við sitjum niður og erum ekki búin að ákveða einn hlut. Við erum ekki búin að ákveða hvort við sjáum það lífi. Arnmundur, viltu ekki bara byrja á því að segja ykkur frá því hvað gerðist síðasta sunnudag? Hörðu, við síðasta sunnudag, ef þið eru að followa okkur Instagram, þá sáu þið kannski að við vorum eitthvað niður í bæ og ætlum að fara að taka upp bara Karlakofa. Og við komum þarna og Matti var eitthvað seinn og hljóðið var mjög skrítið og við vorum búin að tala í hálftíma og þá fór rafmagnið af herberginu. Og já, þá bara varði eitthvað og þá bara ákveðum við að taka upp á nýtt, gerum 10 mínútna þátt. En síðan var upptakan af 10 mínútna þáttir eyðilögð, þannig að kom bara enginn út síðan. Þannig að þetta var algjört klúður og bara sem mun aldrei... Ég veit ekkert hvað gerðist með 10 mínútna þáttinn og hann var nákvæmlega svo venjulega. Það var ekkert áhugavert um hvernig við sendum hann í burtu. Þannig. Karlakofinn. Það er mjög áhugavert. Bluetooth. Þú settir eitthvað dularfullt í gangi. Þannig að við erum hérna bara heima hjá okkur á Skype-fundi. Þannig að hvað finnst ykkur bara það? Við séum að Skype. Mér finnst það næs. Það var mjög næs síðast og það verður örugglega næs í dag líka. Já. Einu vandamál ég næ ekki teppakörfuna mína. Ég er að inn í herbergi hjá mér og ég er að reyna að skila teppi en snúran er ekki nógu löng til að ná í teppið. Þannig að ég heldur að ég næ þessu. Já. Það kasta. Það sést ekki. Ég ætla að fá teppi líka eins og sjáið. Ég er bara inn í svefnherbergi. Ég get bara legið upp í rúmi. Þetta er enda fyrsti Karlakvíð þátturinn sem ég tek upp í nýja svefnherberginu mínu. Já. Það er gaman. Þetta er fyrsti Karlakvíð þátturinn sem ég tek upp í stofunni. Sagt frá því í fyrsta Karlakvíðinni hvað var mikið vesen fyrir þig að fá í Skype, en hvað, þetta gekk upp
á endanum. Bara mjög auðvelt hérna. Ég var latur og veikur. Já, en núna ertu ekki lengur latur og veikur, það rosalegt. Pabbi gerði allt fyrir mig. Já, en það er svo flott við þetta. En hvað þið búin að vera að gera svona eitthvað á undanförnum? Verið í Ég er sóttkví. Já. Ég fór í kólaporti og keypti mér harðfisk Já, það er bara flott hjá þér, sko. með steinbít. Fínasta harðfiskur sem ég smakkaði, þetta er mjög góður. Ég myndi mæla með hennum, já. Hvað heitir þetta aftur? Leið mér að kíkja hérna. Depla, já, depla. Já. Deplu steinbíts harðfiskur. Já. Frábær, myndi mæla með hennum allan dag. Bíðu aðeins, ég verð aðeins að fara, ég ætla aðeins að slökka myndavélum og mikrofónum að því ég þarf Og líka ég er búin að pröfa sýndarvél að Hvað ertu að fara að gera? Ég er að fara aðeins og setja tölvun í hleðslu, það tekur 10 sekúndur. Ok, já. Hvað, Matti fór bara? Hvað er í gangi? Afsakið, já, ég datt út internetinu mínu. En já, og svo pröfaði ég líka sýndarveruleika og Maggi, þú ert líka hljóðið tekið af hjá þér. Já, hann var að setja... Það er að vissu, ég var að setja í hleðslu. Já, Þetta er svo mikið vesen, maður. Já, þetta er ekki sama stemningin, en við erum nú fagmenn, við erum hvað, þetta er 15. karlakóðaföfturinn. Þannig við erum fagmenn, þannig við ætlum bara að ímynda okkur, við séum núna í kompunni, við ætlum horft á andlitana hvort öðru, fyrir utan Matta, hann er ekki með myndavél. Nei, ég er heimtrúr. Við bara getum horft bara á, ímynda ykkur andlitin, ég er núna að ímynda mér, því að sko röðin er hjá mér, þá er Úlfur og síðan kemur Magnús og það er bara alveg eins og það er í kompunni. Þannig þetta er svona sama tilfinningin. Já, hjá mér, þá er Maggi hérna. Við fáum svo bara að sjá gamlan kalla með þumlana uppi. Þetta er gömul kona, Úlfur, í guðna bænum, ekki verið svona... Ég veit ekki hvort þetta sé kalla eða kona, sko. Það er ég. Ég get sem kveikt af myndavélinu, þá kemur bara þetta, út af ég OBS-laði niður. Síðast, þá varstu með eitthvað svona, þannig að setja inn mynd. Já, ég ger það. Þetta er bara mynd af þér sjálfum bara, þannig að við náum svona að fá svona réttu tilfinningu. Veitu, ég hef góða mynd af mér hérna. Ég er bara pínu lítill í horninu á myndavélinu að smakka, sko. Nei, þetta er skjárinn maður. Þetta er... Við erum að tala við Anna Narmund. Þetta er eitthvað 18 og hvað er í gangi, maður. Leif mér að finna alveg mynd af mér sem ég get sett upp hérna. Herjá, núna er þetta fyrsti karlakóðafturinn sem við tökum upp eftir að nýja skjáserían komum út. Og hvernig er nýja skjáserían? Hvað finnst ykkur hana? Hún heppnaðist. Já. Ég finnst það fín. Já, hún er bara skemmtileg. Það eru komin út 3 þættir og þetta er á YouTube og Instagram TV. Það var á bætið. Ég er að leita myndum af mér hérna, þannig að... Ég er komin að Þetta er komin Og ég leita frá Mattías og ég var að... Hérna... Save him a trust. En heyrðu, núna þessi þáttur, hann á heiti eitthvað Karlakví 2, eitthvað COVID þýr aftur, heitir hann það ekki? Já. Jú. Matti, ertu búin að búa til logo fyrir þáttinn? Já, ég ætla að gera betra. Já, þú þarf þú getur bara gert það, bara þegar að... Já, hann datt. Frosta, það var karakter sem var í 20. skjónum sem var ekki, þau var andstæðan við að vera kuldaskrefa. Það var ekki já, sem bara alls enginn kuldaskrefa, elskar að vera óta. Heyrðu, ég var að hugsa líka á eftir að við myndum spila smá spurningakeppni. Ég er með náttúrulega spurningar tilbúnar. Já, það er þannig, sko. Herri, Úlfur, eftir að fara fram. Úlfur, hvað ertu núna að gera? Hvað er vitlaust þetta? Nei. Er þetta... Halló? Nei, Maggi, hvers fór Maggi? Karlakofan. Ég ætla að hringja í hann. Maggi fór bara út úr þessu. Ólfur, þú ert á mute. Þú veist, þetta er vandamáli við þetta. Það er algjör... Úlfur, þú ert á mute. Nei. Já, Þetta er fullkomið.
Þetta þessu út. Ótrúlega satt, það var þetta úr sketsinum. Þú slýrði mér hring. Muni ekki eftir. Það var skett í skjánum sem var svona þú slýrði mér hring eftir svo vínilplata. Ég veit bara. Tvíhöfðarleg. Þetta var rosalega skets. Þetta var Gína að syngja þetta og eitthvað. Þetta var góður skets og það. Í 20 ára skján. Það var bara gaman því. Ég mynd. Afsaki, þetta síðasta, ég mun... Eyrum ekki í þér. Úlfur, íttu takkan í horn. Úlfur á mute. Já, Úlfur lífaði. Þetta algjör steypa. Þetta algjör Þetta, Perla komin yfir höfuð algjör steypa. já, en það, trú ekki. Já, en það einmitt, það góðu við til það. Þetta bara steypa, sko. Úlfur ekki að koma í þetta. Hvað í gangi nú? Hann ekki að fá aðstofar fóreldur sinni eitthvað. Jú, hann kom næstur. Þarna kom það. Hvað vitleysa var þetta? Ég veit það ekki. Viltu ég kveikja myndavélinni? Ég með myndavélina kveikta. Núna sé ég bara mig. Já, hvað í gangi? Þarna kom það. Já, Bíddu. ég veit það. En jú, Úlfur, þú var svolítið að segja hvað þú ert búin að gera síðastliðna daga. En hvað þið búin að gera? Magnús og... Já. Jú, þú skólapósti og svona. Ég sko, það sem ég gerði í gær var ég var að... Nei, Örnar. Ég var að bæta inn í ég var að skrifa úrslit sveitarstjórnarkosninganna 2018 og Það hljómar svo óhugavert. Það stóð ekkert úrslitin hver komst inn í borgarstjórn eða bara sveitarstjórn almennt árið 2018. Mér fannst þetta bara að vera lélega. Ég núna fylla inn í ég kom í höfuðborgarsvæðið og fleiri bæir eru væntanlegir. Þetta bara þeir eru búin að taka þetta upp. Já, Arnbjörn, viltu ekki segja hlustendum að það alltaf gott að horfa á mannskvörf á sunnudagsmorgni? Jú, ég bara komið saman horfði á 2 mannskvörf. Það bara besta leiðin til að byrja sunnudagsmorgni að bara horfa á 2 mannskvörf núna. Það svona með hug. Já, ég teki undir það, sko. Ég haldi kannski ekki að segja eitthvað grín, en það rosalega hollt fyrir heilan að horfa á svona þetta eins og mannskvörf því að það er að hugsa svo mikið. Heimildir. Já. Má ég fá heimildir? Þetta nú bara kenning sem ég sett á stað. Arnbjörn, við langar í heimildir. Guða bæðum. Fyrna fréttir, sitcom þættinni Dog with a Blog eru komnir á Disney+. Maggi, Arnbjörn sagði það. Já. Hvað var hann að segja það? Já. Ef að þú lítur á Google Duo þá myndur þú vita það, Maggi. Já. Maggi, ég setti þetta inn á Google Duo. Já. Þið er ekki að rífast með þetta núna? Nei, ég er ekki ennþá búin að ná að horfa á þetta, sko. Það er á plani hjá mér að horfa á þetta. Já. Þetta eru hundar. Ert þú að horfa? Ert þú að horfa þetta, Maggi? Heyrðu, Nei, ég er ekki að horfa, sko. Strákar, talandi Disney Plus. Pabbi minn fann loksins afsökun til þess að ná í Disney Plus. Nú, hvað var það? Það að vera að auglýsa eina þætti Bítlana. Það sem að vera að sýna alls konar svona filmur af þeim að gefa út plötur sem eru búin að vera geymdar í svona geymslu. Þú ert búin að segja okkur þetta, Úlfur. Nei, það varst ekki búin að segja mér allavega. Ég var ekkert búin að segja ykkur þetta, sko. Jú. Nei. Jú. Nei. En þarna, Úlfur, Þetta var að gerast í dag, Mattías. En Úlfur, ertu komin með Disney Plus? Heimskiki. Úlfur, ertu komin með Disney Plus? Nei. Þú ert að segja okkur þetta eða þú þekkst ekki eins og Ég sagði að pabbi fann loksins afsökun. Já, þannig að þið eru að fara að fá þetta. Mögulega. Þá getur þú horft á hundum. Mögulega er svo leiðilegt þetta. Mögulega. Akkur ekki bara segja já eða Kannski. Ég segi hvað leiðilega er það. Franski. Enginn spurði
Já, það er Ó, ég hata það, því sem maður segir bara svona, já, þessi mynd var góð. Það var enginn spurði. Já, það er alveg. Gæðu mér að. Hvað gamalmenni sko þegar það eru svona eitthvað. Herja, en ég var hlut að tvíhöfða og Jón Gnarr ætlar að fór til TikTok og hans er eitthvað. Það er ástæðan í TikTok, sko. Það er frábært. Það er ekki. Hvað er það Mattías, er hann að kafna? Nei, ég fikk Já, já. Gaman. gaman. Það er bara mynd af Erni Árnasyni hjá Matta, sko. Já, ég voru að sitja að mynda Hjá Gullfossi. En þessi þáttur, ætlum að fara eða verður þetta bara spjall? Hvernig þáttur verður það? Ég verður að hafa sögu fyrir segjur og satt. Ég er að segja að við verðum að hafa segjur og satt. Við langar að hafa myndir fyrir 1.000.000. Já, það getur haft það. Við getum bara haft það. Við ráðum þessu, sko. Það er bara þannig. Hvenær var að rigna? Ég er að horfa út gluggann hjá mér. Og líka strákar, ég er með planaða spurningasögu, ok? Planaða. Allt í lagi. Plönuð og velvönduð og að það mikilvægasta, fyndin. Fyndin byrjun. En jú, sko, við hittum þig á föstudaginn þegar þú ert í sóttkví til að taka upp skjáinn og meðan þú ert í sóttkví. En við vorum samt alveg allir svona frekar nálægt þér því að annars myndi Maggi fór. En já, þannig að þú varst... Maggi nennir þessu ekki. Og strax eftir að þú fórst, þá var Maggi rosalega áhyggjufullur því að hélt að þú væri með COVID, hann væri komið með COVID og hann ætlaði að fara heim að liggja upp í rúmi að gráta. Eða eitthvað. Hann sagði bara, nei, ég er svo stressaður, ég held ég alveg náttúrulega vant um þetta heita Úlf, ég held ég bara að fara heim núna. En hann sagði, nei, og þá voru bara búin að taka upp eitthvað 10 mínútur af Í efninu. fyrsta lagi, ég hef engin einkenni whatsoever, sko. Þú var það slett, Ólu. Mér er sama. Sendir þú mér, vídeóð af þér að póstinum að liggja upp í rúminu og segja ég er veikur. Já, heyrðist mjög illa í þættin. Já, og þetta var rosalega léleg gæði. Hvaða myndavél ertu að nota? Bara í tímanum þínum. Venjulega myndavél á iPhone 6, Arnmundur. Já, en... Og ég segja, það er sama og ég er með. Já, en Úlfur, ertu ekki núna að nota iPhone 6? Jú. Besta iPhone eins og. Það voru miklu verri gæði, sko, í skjáðum. Og ég er að fara að fá iPhone X-ið hans pappa míns í jólagjöf. Því miður, Mattías. Nei, Úlfur, þú myndir... Mér langar í betri síma. Síminn minn er svo hægur núna. Allt í lagi, ég skil Og það. lélegur líka. Já. Fyrirgefðu, Mattías, hann var betri áður. Þetta er alveg ógeðslega gamall sími. Þetta var síminn hennar mömmu minnar þegar hún notaði hann, sko. Úlfur, hann kom Mörgum árum 2015, Úlfur. Hvað er málum með Magga? Ég er búin að reyna að hringja hann og kemur alltaf Jónas Magnússon annað veinabúli og eitthvað. Hvað er í gangi með Magnús? Ég held að Maggi er bara hættur og fara hann að spila Hat in Time. Ég ætla að hringja í hann bara. Þú veist, þetta gengur. Hann er að skrópa. Þetta Heyrðu, nei, núna fær ég bara inn á mentor. Já, bara. Ég ætla að menta gera mentor Já. Herri, munið þið eftir fjarvist á Magnús Sigurð Jónasson. Nei. Strákar, bíða hans, ég verð að skipta í iPadinu hennar mömmu minnar til þess að vera í þessum fundi, sko. Síminn minn er allt og lélegur fyrir þetta. Ég sé ykkur eftir smá. Já, verður fljótur. Þetta er nú meira þú. Ég er núna að hringja Magnús. Það er talhólfa sími hennar manns. Þetta bara gengur ekki lengur. Hún ætli bara að hringja bara aftur og aftur og aftur. Það er að reyna að ná í teppið. Já, ég meina, hvað er í gangi með Magnús? Ég bara skil þetta ekki, hvað er í gangi með? Þessi píratasteyðjandi, þetta gerist sem við kýs pírata, ekki kjósa pírata. Já, Píratar er vondir. Já.
Já, en ég var svona skoða út af þetta Wikipedia-grein alla stjórnmálaflokkana á Íslandi, ensk Wikipedia-greinar. Og það nöfnin þýtt eins og Responsible Future. Þetta allt annað. Þetta góð gæði. Þetta annað líf. Núna ég bara komið með iPadinn hennar mömmu minna sem huge. Já, ég datt út aðeins. Ég veit ekkert hvert ég á að horfa. Nei, heyrðu. Ég bara að leggjast upp í rúm hérna. Hæ, afsaki, ég þurfti að restarta tölvunni. Út af hverju? Og ég Bara þurfti komið eitthvað glitch. Ok, heyrðu. Ekki óhrindur búin að merkja fjarvist á þig á Mentor. Já, þetta skróp í hlaðarpi. En þarna, ég var svolítið að hugsa með síðast á þátt. Þegar við hringdum í hérna Nexus-gæja. Já. Sagði í endanum, þetta eitt af stóru málunum að koma til áratu og takk fyrir að sína þetta. En ég held að hann var á kaffistofunni með svona einhverjum 10 öðrum fólki sem vann þarna og var eitthvað að sprella. Hringdi minn og þau voru að grínast í okkur. Þau voru eitthvað, og þau vissi ekki neitt Mario og eitthvað, þau voru bara eitthvað að sprella í okkur. Og síðan, þau sögðu podcast sem Karlakon, hlustum á þetta er alltaf algjör trash og síðan hlusta á þetta og eitthvað. Og þetta er frábær. Var þetta fólki í Nexus? Ég held að þetta er það sem gerist, en ég veit það ekki. Og kannski... Þá fokki ykkur, ég var að vera næs við þau. Já, kannski þau nefnilega núna að hlusta, því að þau svona hugsa svona ekki að hlusta á þetta, kannski að tala þarna okkur eitthvað, þá bara þau núna farin að gráta. Farin að grenja. Hvað ert þú að gera? Pínu þreyttur. Sko, ég er bara að liggja upp í rúmi með teppi og kotta og... Svona segiru, ef að fara í myndir fyrir milljón eða eitthvað þannig. Ekki fara í segjur satt. Nei, mér langar ekki að fara í segjur satt strax, en svona af hverju Örn Árnason með frunsu og af hverju Örn Árnason með kúkfrún öftu á enninu sinni. Heyrðu, ég veit ekki. Eftir 2 mínútur er ég tilbúin að gera spurningarleikinn. Já. Það er spurningarleikur, myndir fyrir milljón, segir satt. Ég held að það sé allt. Við erum að gera neitt símat. Ok, það myndi ekki virka. Já, smástund. Það gæti alveg virka, ég veit það ekki. Nei. Hvað Nei. En heyrið, já, þannig það svona, ekki bara, en ég fór í hraðpróf á 5. daginn og aftur í morgun, þannig að ég svona... Já, ég líka, ég gerði það líka, sko. Já, þannig það svona hraðpróf, sko. Og það er bara ég fyrir eitthvað heilsugæslu og það er bara gaman að mæta þarna og svona. Nei. Já, það er nefnilega ekki mjög vont að fara í þessi hraðpróf. Nei, ég var nefnilega, það er bara mismunandi eftir fólkin, svo ég var hjá einni mjög lélegri konu á 5. daginn, en ég var bara hjá mjög góðri konu í dag, þannig það er mismunandi bara eftir læknum. Ég veit ekkert hvað tala út að ég fara einu sinni í COVID-pröfu. Já, ég búin að fara held í svona 10-15 sinna kannski, ég held það. Já, ég líka. Ég fekk jákvætt úr þessu eina prófi, hana... Þú ekki að fara aftur í COVID-pröfu til þess að útskurða og vera hættur af að COVID? Nei, ég þurfti það ekki fyrir en grásu. Ég held að þetta vera þannig, sko. Margir tóku þannig en ég þurfti greinilega ekki. Þau sendu bara tölvupóst, segja bara eitthvað þú hætti ekkert. Ég var ekki með mikið COVID, sko. Nei, er ég að horfa á kamerun? Nei, ég veit ekki, ég sé ekki skjáin einu sinni. Er ég að horfa núna? Þú ert að horfa. Ég er bara liggjandi upp í rúmi að horfa á vegginn. Sko. Heyrðu, en þarna... Það er fyrir milljón. En Maggi, þú ekki svona að horfa okkar Disney Plus eitthvað? Nei, ég var að horfa á skjáin áður þátturinn byrjaði. Hefur þú horft á nýja þátturinn að það er mjög svona Great North? Þið verður að sé það. Nei, ég er ekki búin að horfa á það. Nei, ég held að, ef átt á eitt þátt, ég held að þið verður svona mjög fyndið. Þetta er svona blanda The Simpsons, Gravity Falls
og Bob's Ég hefur ekki hort á Gravity Falls og ég ekki viss að þú getur dæmt það. Ægmundur hefur reyndar hort á þetta í ensku tíma. Ég er búin að gleyma því. Já, en Maggi, þú ættir að horfa á þetta bara. Ég held að þetta verður uppbólsátturinn. Þetta er Great North of Disney Plus. Fjallar fjölskyldu sem býr í Alaska og mikið fyndnu. Fyrir milljón. Alaska. Fyrir milljón. Ok, Úlfur, við skulum fara í myndir 5 milljónar vil. Mjög svona góð hugmynd eiginlega Friends quiz aðalega. Ha? Þetta aðalega Friends spurningar sem ég stál. Af hverju? Ég veit það ekki. Ok, það bara mjög skrítið. Það mjög ósanngjarnt með að einn hefur hort á alla þættina. Magnús. Já, ok, ég skal ekki gera neitt þá. Ok, við gerum bara eins og venjulega Mattías, Arnmundur. Ok, myndu þið fyrir milljón? Já. Myndu þið fyrir milljón Poti raskat á Erna Árnasyni? Já. Já, Ég veit ekki. kannski bara. Já. Já. Ég er ekki að tala um það. Ég er að tala um neitt svona venjulegt lítið pot. Ég er í alveg að tala um að því sko bara alla leiðir. Já, svo er ég ekki að stuðja þetta. Leit með Ella grillmaður. Já, ég myndi alltaf gera það sko. Ég myndi alls ekki gera það ef ég þyrfti að stinga fingrunum mínum djúpt inn í hólum hans. Æi, Maggi, ertu ekki lengur partur af þessu samfélagi, Maggi? Já, ég veist bara ógeðslegt að pota í rassinn á fólki. Þú hefur gert það samt mjög oft. Bara að segja það. Var það ekki í einhverjum þætti þarna, eitthvað fá-upp dæmi eitthvað borgar Þú sem gerði við Þorgerði Katrínu, mannstu þetta ekki? var það ekki? Þetta var Nei, raskati Þorgerði. Þetta var Hver gerði þetta? Nei. Það komið blöður á skjáin. Þetta var slið, sorry. Já. Ég hefði eftir þig. Arnmundur. Já, ok, myndið þið fyrir milljón. Þarna myndið þið fyrir milljón. Þarna fara á svona McDonald's stað. Já. Þarna og svona, það er svona fullt af fólki. Hvað, borða heilan Big Mac eða hvað? Nei, það er svona fullt af fólki á staðnum, sko. Og þau eru svona æla gólfir og svona mikið. Svona ofan í svona hrúgu. Þau æla svona ofan í hrúgu. Já. Þá gerist Ég dett út. Já, ok, ég var að segja. út. Það er fullt af fólki sem eru að æla ofan í svona eina hrúgu á gólfinu. Síðan það skrubbað ekki mjög vel. Myndu sleika þetta gólf sem fullt af fólki hefur æla með. Þú að sé að þrífa það aðeins fyrir milljón. Það finnst mér ógeðslegt, svo ég ætla að segja nei. Ok, segja alltaf nei. Maggi, milljón. Krónur. Vá, sjálfsagt. Maggi, það er nóg fyrir halvan fermetra niður í bæ. Sorry, aðtökjuminn fór eitthvað annað. Hver var spurningin? Spurningin er, ef þú er svona McDonald's, þetta fólk sem er að æla ofan í hrúgu, síðan var fólk sem var aðeins með að skrúbba hrúguna, ekki mjög vel, myndi þú steikja hrúguna með einhverju svona smá ælistóti? Það væri gott fyrir peningin. Milljón. Myndi ég sleikja? Já, steikja Já. hrúguna sem fólk hefði ofan í, en satt verið búin að þrífa aðeins, þetta er mjög vel samt. Já, ég myndi gera það. Já, ég myndi stinga puttanum mínum ofan í það og svo bara Ok. Já, meira þannig að sleikja gólfið, bara tungan bara við flísarnar. Nei, ok, sakar, það er ekki parkettgólf. Ef það er parkett, það er bara... Nei. Ói, flísarnar. Mattías, ert þú ekki núna? Nei, ég var lengur búin að segja. Má ég núna gera það? Nei, Maggi á að gera. Ok. Ég að gera, ok. Myndu þið fyrir milljón, fara inn á vinnustað, fara með foreldrum ykkur í vinnuna og foreldrar ykkur myndu vinna á útfarastofu og og þið þyrftu að hjálpa þeim að búa líkið á Erni Árnasyni
og myndir þú sleikja á honum rassinn fyrir 1.000.000? Já. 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 Og Dauðar Árnason. Já. Já. Það er heiður. Það er vanvirðing gagnvart honum. Já. Það er heiður. Fyrir þig Það er heiður og ekkert annan heiður að gera það. En þú, Úlfur, hvað segir þú? Ok, ég ætla ekki að taka þátt í þessum Erni Árnason svona þema og gullþema. En myndu þið fyrir 1.000.000 fara í eitthvað verkefni þar sem þið þurfa að fara til Las Vegas, hitta dvergvaxinn Kanye West í jólasveinabúningi, ríða honum inn í hótelherbergið, nema hann er ógeðslega góður og vel vandaður í að vera ógeðslegur í kynlífi. Já. En þið gera það Úlfur, er ég orðin fullorðin á þessum tímapunkti? Nei, bara þegar þú ert krakki, Nei, sko. ég myndi ekki, alls ekki. Nei. Ég er mínast maður, þegar það verða aðeins eldri, maður. Já, ég myndi ekki gera þetta. Hvað heldur þú að segja? Heldur þú að segja ykkur það? Líður dvergvöxnum ógeðslegum Úlfur, Kanye West þetta í jólasveinabúningi. Úlfur, þetta er bara einfaldast spurning. Úlfur, það er ástæða fyrir þetta ólöglegt á mörgum stöðum, sko. Að ríða dvergvöxnum Kanye West Nei, í Úlfur, jólasveinabúningi. að gera þetta fyrir pening, Úlfur. Já, ég veit það. Strákar, vil ég ekki meira smá? Úlfur, ég er ekki vændi. Þetta er gaman þætti. Úlfur, ég er ekki vændi. Þetta er ekki fyndið, nefnilega. Jú, þetta er fyndið. Þetta er fyrir Bara að ríða ógeðslega. dvergvöxnum Maggi. Kanye West. En Maggi, þetta er ekkert ógeðslegt. Þetta er bara hluti sem fólk gerir, bara að þú ert að gera. Úlfur, eitt sem að læra í framtíðinni er að kannski mun eitthvað í framtíðinu koma að þér sem bara hlusta á karlakonu og segir svona hæja, þetta er þarna Úlfur, gauðin sem sleikja raskættu og Kanye West er búin að taka fíkniefni með rassinum sínum. Þú veist, þetta voru nota Bara, framtíðinni. Þetta voru nota bara að segja. Þannig að núna segir þess að eða myndir fyrir vilja, þetta gengur upp að búa til svona prófílnett. Þannig að kannski einhvern tímann í eitthvað svona síðustu þættinum í seríu 1 myndir fyrir miljónu eitthvað. Það getur við sagt svona, og hérna er komin Úlfur, maðurinn sem myndi sleikja raskættu Erni Árnasyni og að ríða Kanye West. Það er bara heiður að vera kynntur það. En þarna, já, en En já, ekki þá fyrir ég segir þið satt eða hvað? Þú segir satt er alltaf það síðasta. það við getum bara gert það núna, sko. Ég er bara núna, ég er með góða sögu, sko. Ok. Já, ég er ekki með neina sögu, en ok, gerum það. Alltaf, en ég er með góða sögu, það er alltaf einhver sem hefur ekki sögu. Ég bara Það er ofta sér enda. En já, ok, þannig að ég var út á Klambartúni. Ég var leiðin á strætóstoppistöð og ég var bara að fara í gegnum Klambartúnið, eins og vanlega. Og hérna var ég hjá körfuboltavöllunum og ég ætla að fara í gegnum svona runna aðeins, þar sem maður fer af Klambartúninu. Og þar er einhver gömul kona í bara nærból og stuttbuxum að prjóna bara setjandi í runnunum. Það eiginlega hafa svo verið að borða eitthvað líka, eitthvað snakk. Og leit út fyrir mér heimilisleysi eins og hún hefði ekki klippt hárið sitt í 2 mánuði. Þú myndir bara finna upp á þessu, en ég held að það sé satt. Já, Það er ég með sögu. Ég held að það sé satt, sko. Satt. já, mér líst þess að myndi hafa sagt okkur það fyrir, en kannski ekki. Hann hefur bara sparað það. Þetta er svo ómerkilegt, Maggi. En sko, það ætti sem að vera svona, sko, þegar þetta gengur núna svona svona út á það að maður fann út svona hver vitleysingur sem segir að sé logi, því að allt er eiginlega satt í þessu, sko. Þannig ég Ég held að þetta sé satt. Ég sé satt. Úlfur, Úlfur, Ég sagði satt. satt. ég lofa þig. Hvað er þetta? Það er... Nei! Hvað fram? Yes! Það var Hann einhver er að kona leika með okkur, leika sér með okkur. það áhugaverða sem hefur gerst í lífinu á síðkastið. Ég hef mjög óhugavert líf, greinilega. Bæjarmundur,
Nei, Nei, það er ég hérna. Ég þurf að hnerra, sko. Já, veistu, ég er með sögu. Já. Ég var að undirbúa mig fyrir ferminguna mína. Ég var á vefsíða sem var Þú var ekki búin að undirbúa neitt, sko. Já, ég veit, ég er pínu byrjar. Ég var að fara að skoða sali. Ég sá einn sal sem var var til leigu. Sem var leit bara út fyrir, sem var bara stofan heima hjá einhverjum ríkum mann á Arnarnesi, leit út fyrir. Oh my god. Á hvaða vefsíðu var þetta eiginlega, Maggi? Salur.is. Satt. Satt. Er það sama? Hvað er það? Er Matta búin að svara? Já, það er logis. Ég segi Já, satt. þetta er logið, það er rétt hjá Matta. Ég get ekki sagt ykkur hversu oft ég er búin að fara á þessa vefsíðu til að leita að fermingarsölum og nei, það er ekki neitt svona. Þannig að ég vissi að það væri. Það var allavega einn salur sem ég fannst minna með pínu á Arnarnesstofu einhverja. Hvað ert þú Ég búin að alveg vera... sagði það ekki að þetta verið satt. Því þetta var samt ekki satt, þetta var greinilega ekki stofa, þetta var ekki á Arnarnesi. Hvað ert þú stanslaust búin að vera hangandi og rungandi að skoða salir.is? Ég er búin að skoða hana einu sinni, sko. Já, Mattías, Maggi. Já, ok. Hvað? Ég þarf að undirbúa ferminguna mína. Þú að ferma þig, Úlfur, þú að ferma þig. Ég er ekki ennþá búin að plana það. Ég verður að ákveða, Úlfur, sko. Það verður Við lefum bara foreldrum að taka þá ákvörðun. Sko, ég þarf Nei, Úlfur að taka þessu ákvörðun, ekki foreldrar hans. Það er svona ein... Hann tekur ákvörðunum sjálfur, en að byrja að undirbúa Úlfur, það er ein vika þannig til að allir salir verða uppteknir á landinu í kringum annan tíma og það verður bara allt upptekið, þannig að þú þarf að fara að ákveða. Þú verður bara ákveðið helst í dag, Úlfur. Já, sko, ég er búin að hugsa að ég ætla að halda ferminguna mína, ég ætla að fá bara, það er þetta að leigja að fá bara, svo sem að séu ferminguna í fermingavisluna. Já. Og ég er að hugsa að gera það, þannig ég geti haldið visluna aðeins seinna, heldur en flestir eru að halda hana, til þess að það sé ólíklegra að salurinn sem er langar að halda þetta í sig upptekinn. Já. Maggi, þú ert ekki einu sem hugsa svona, þeir er mjög margir sem heldur þetta mjög seint. Já. Mittir. Mamma sagði það alveg. Ekki það íli, en ekki jafn margir. Sákar, býðið. Ég er að skoða inn á salu.is. Já. Þeim bara að deila með ykkur skjánum minna. Hæ? Ég langar ekkert að hafa minn. Hérna, share screen. Ég að sjá þetta. Fellahverfinu. Já, ég var búin að sjá þetta. Mér líkt ákveðt að höra það. Nei, ég hef fordóma. Nei, ég er ekki. Veist það, Maggi, þú vissum að þetta sé oft mjög dýrt, sko. Já, ég veit. Hvað, aftur bara pening fyrir þessu? Gunnar Helgason að gefa okkur. Þessu að vera einna betri, sko. Já, Sákar, ég ætla að segja í kærtakóðunum. Gunnar Helgason er að gefa út einhverja nýja bók. Nú, hvað er hún? Þetta er ótrúlega ljót bók, sko, ég er að segja, hún er ekki flott. Er þetta hana prinsessan sem kunni allt? Nei. Og hennar sem er ennþá til leigu er löngu búið að loka því. Heitir hún eitthvað Rotturnar í feglunum, eða? Leif mér að kíkja hérna, Gunnar Helgason. Við erum með bók. Tools, Anytime, Past Week, glæðina. Svo þú segir satt er ekki einu sinni búið, sko. Já. Ok, ég skal bara gera. Þannig að, jú, það var svona, það er svona, þetta tengir svona Hei, það er að leigja Iðnó, wow. Já, það er kannski... Hlustiði á Arnmund! Nei, sjáu þetta, það er að leigja Iðnó, það er alltaf flott hús, sko, sjáu þetta. Já, þetta er að halda það, eða? Núlega, sko, það er flott. Ok, afsakið, já. Það er ekki verið í PlayStation. Þeginu! En já, það er nefnilega þannig, sko, að þarna, já, það er svona, það tengir svona óheppin. Það þykir mikið óhepp svona að svona verða fyrir svörtum ketti og svona og til dæmis að brjóta speil.
Já. Bara var einu sinni heima hjá manni, ég bara braut speil, bara braut það, sko. Það er þannig. Varstu svona reiður? Nei, þetta var bara, nei, þetta var sko þannig, nei, þetta var bara þannig að ég svona vaknaði á morgun og segi svona, ég er í skapi til að brjóta speil í dag. Bara Þetta gerðist óvart, sko, þetta var svona linur spegill, ég var eitthvað, það var hann í herberginu minni þegar ég bjó á Háteig 19 í kjallaranum. Ég bara braut hann ekkert, ég veit ekkert af hvernig ég gerði það, bara ég man að ég braut speilan, bara brotnaði. Ég er búin að hugsa Já, ég er með svar við þessu hjá mér frá mér. ég held að það er satt. Já, þetta er satt, mér minnir að ég hafi séð þetta. En þú... Maggi, þú segir þetta svo oft, þannig að já, ég held að ég hef séð þig gera það. Og þú hefur sagt þetta 9 sinnum. En þarna, Úlfur, hvað Það segir er enda bara jafn margir þættir og hefur Ég verið í. segi logið. Ég er núna að benda á hálfvitan sem hafði rangt fyrir sig, en það er Úlfur! Ég breytið speil og Úlfur, hann er hálfvitinn í þessum dæmi. Ég hef líka brotið speil á... En hver er ekki Úlfur? Úlfur, þú veitur. Úlfur, Hvað segir þú? Úlfur, ekki koma með eitthvað, já, ég var bara eitthvað og Örn Árnason kom og kyssti mig á kinnina og sagði, æ, ekki Já, gera einu sinni var ég í þannig. sturtu og ég sá Randver Þorláksson og Gunnar Helgason að rífa og... Já, Úlfur, ekki gera eitthvað svona eins og síðast. Herði, Og Gunnar Helgason var að reyna að vera relevant í sturtuklefunum og sagði Oh yes, you papi munanno. herði, ég segi satt. Já, ég segi satt. Já, Maggi, ástæðan fyrir að internetið er svona lélegt, ef þú ekki PlayStation á sama tíma. Nei, Ég skil það. Maggi, þú sýndir okkur PlayStation fjárstyrninguna. nei. Maggi, við sáum Ég hann. hætti að Segðu, Maggi, ljúga. þú ert í PlayStation, við vorum ekki fættir í gær. Maggi, Og Maggi, hvað getur þú að horfa á eitt sjónvar? Er það að horfa á eitt sjónvar? öðrulagið, þá er mjög típist að þú ert að gera þetta í þriðlega, þú ert ekki að horfa á skjáin, þú ert að horfa á Þú sjónvar. ert að spila DuckTales á með PlayStation 6. Sýnd okkur bara, Maggi, við vitum vel að þú ert að spila PlayStation. Já. Maggi, hætt þessu bara. Já, þetta er bara svona leiðilegu þáttur. Nei. Ég hef hugmynd. Maggi, sakar, byrð. Þetta var, ef þú ert í símanum, þá var slökkt á mikrofóninum í 1 mínútu. Nú, Já, svona, ég voru að slökka sjónas Magga. Magga, Nei, hvað er í gangi? En þannig, já, við erum ekki, þannig er það búin að heyra með fáup á Facebook, bara Facebook lokaði að fáup á Facebook. Hví? Vegna þess að ég sagði að fréttastofan væri stofnuð árið 2018 og núna halda þér að við séum 30 ára sem eru í þessu og þau eru að segja, já, þið megið ekki vera á Facebook því þið eru 30 ára. Þú verður bara Já, ég er að kvarta og ég eitthvað svona og bara, ég er í baráttu núna, en bara Facebook, þetta er náttúrulega bara hálfvitar sem við það. Maggi. Það er bara algjöru, Ég var að taka mig. Maggi, bara 20 sekundur eftir, sko. Ég sá að setja í story hjá þessu tími, bara Maggi á mute. Story bara Maggi á mute. Það verður fljótur 10 sekundur. Fljótur eftir, takk upp, svona, já, Halló. Nei, Maggi. Ok, 20 sekundur viðbútt og þú breyst regluna. 20. Ok, Maggi. Maggi lítur að vera svo fokki reyðum að það var svo að hæsta tipp í 2 år. Mói. Það er Sveppi Krull, hann fekk sér katt á dögunum. Ha? Sveppi Krull,
Hann fekk sér katt. Maggi, þú mátt kveikja mikrofónunum. Kveiktu á kamerunni, Arnmundur. Mér langar að sjá fallega andlitið. Það er kveikt. Á kamerunni. Það er kveikt. Jú. Þú ert bara með eitthvað skrýtna stillingu, krakki. Já, Úlfur, þú bara með... Nei, Úlfur er bara með stæla. Ég er í alvörunni að reyna að sjá þig. Það bara, ég get það ekki. Nei. Það er bara að því ekki með glerugu eða eitthvað. Já, Úlfur, hvað eru gleraugun þín? Hvað týndur þeim í sandi? Þegiðu. Þegiðu. Þú ert líka gleraugnaklámur, Arnmundur. Ekki núna með þér. Sérðu? Það er gleraugnastríðið. Ég get ekki séð að þú sérst ekki með gleraugun þín. Hann er ekki með gleraugun sín. Nei. Í alvörunni áheyrendur. Ég ætla að vera líka og segja að hann sé með glerugun sín á. Ok, Maggi var að hjáta að vera líka. Ég með því, Úlfur. Það er líka... Heyrðu, ég ætti að skella á og svo joina aftur til þess að fá að sjá þig. Já, ok. Bye, Úlfur. Sko, já, ég sé samt ekki núna, sko, Hvað er þátturinn Þarna kom það, maður. Þarna kom það. Sko, þetta byrjar bara nýtt tíminn í hvert skipti sem maður fer. Þannig hjá mér stendur... Mér, sko. Hjá mér er bara 46 mínútur, sko. En þú fórst út þarna á einum tímapunkti. Já. Þá bara... Já, þá Og bara... sko, hjá mér stendur þessi 11 mínútur út af þá kom ég inn. Já, en það eru 46 sekundur á mér, sko. Það er bara þannig. Já, en þarna á ég ekki núna að venda mér í spurningasögur. Já. Eða ég vil að plana það. Þannig, sko. Mér langar að gera við þig, Arnmundur, en þess að þú ert alltaf svo skemmtilegur í að svara. Og í þetta sinn er ég með nokkra góðar ástæður að þú ættir ekki að fara af staðnum, Arnmundur. Ok, þannig að. Hvað myndirðu gera ef þú værir með ofurkrafta, bara alls konar ofurkrafta? Þetta er mjög merkilegt. Já, hvað er svona merkilegt? Hvað er svona merkilegt? Ég sé ykkur ekki. Hvað fannstu, Arnmundur? Ég sé ykkur ekki. Já. Að þið veit að skjárinn minn, hann virkar ekki. Þarf að hafa svona auka skjá. Og núna er ég bara að halda í tölvunni. Þannig að ég sé ekki neitt hvað er í gangi. Ég er að sjá þetta. Þetta er rosa. Þetta er sko revolútion. En ég Ég get líka slögt á skjánum mínum fyrst að ég sé eins og hérna sem er nota PC-tölvu, þannig að þá get ég bara slögt á skjánum mínum og gert nákvæmlega sama. Ég er bara að hlusta við ykkur. Þetta er meira svona hlaðvarp en okkur Úlfur segðu. Já. Arnmundur, það sé ekkert þetta er bara svo skuggamynd af þér. Ok, mér er alveg saman. Þannig Alltaf. að þú ert með alls konar ofurkrafta og þú ert í New York, þú ert í Time... Af hverju hafa ofurkrafta? Kæmi bara... Þú ert með ofurkrafta. Kæmi bara hvað? Þú ert með ofurkrafta. Úlfur, getur þið byrjað upp á nýtt? Ég datt út. Ok, þannig að Arnmundur, hann er með alls konar ofurkrafta og þú ert í New York Times Square, Arnmundur. Þetta var að kúka fyrir framan okkur, Arnmundur. Úlfur, þú gerði það allt á fjarfundunum hjá okkur. Þú fór bara á klósetti og svo var Ég gerði það einu sinni! Bara óskilslega, hvað er að mér? Degir þú, Arnmundur? Ok, þú ert með ofurkrafta. Maggi, bara að sofa í karlakofunum. Hvað er Maggi að sofa? Hættið að tröfla mig! Allt í lagi, Úlfur. Þú ert þessu tómatur í framan. Já, Maggi, myndavélinni lætur lítið út þess að sért mjög reiður. Arnmundur, sestu kyrr og hlustaðu á mig. Hún er ekki að ljúga, sko. Ok. Úlfur, bara segðu þetta nú. Ég Ég get ekki einbytt mér á meðan þú ert að hreyfa þig svo algjör vitleysingur. Ok. Þannig að þú ert með ofurkrafta. Ok. Og þannig að þú ert í New York Times Square. Svo allt í einu byrja allir skjáirnir að vera svartir á húsunum. Og svo birtist þannig að Siggi Gunnars á skjánum. Og þannig að hann byrjar allt... Eftir ok. Úlfur, bara haltu áfram í Gunnabænum. Já, ok. Og þannig að Siggi Gunnars... Hann er svona standandi og hann er með svona
basic svona fréttamannastöð svona bakgrunn sem maður getur fundið til þess að downloada myndum fyrir green screen í bakgrunnum og hann svona Logi Bergmann, hann alltaf kvart yfir því hvernig svona tippið hans stærra en mitt. Ég skal sko segja ykkur það bara algjör lygi. Ég með stærra tippi og ég með sönnun og þarna svo eitthvað. Sjáið þið öll hérna, enginn veit hvað hann að segja, vegna þess að þetta eru Ameríkanar í New York. Heimskir Ameríkanar. Sjáið þessa plánetu og þarna svo byrjar hann að springa og þá myndar svona risastór laserbyssa og hann svona, þetta hversu stórt tippið mitt þetta tippið mitt. Og það eitthvað svona, hafði þetta Logi Bergmann. Og svo Ég var bara að taka þetta allt saman upp og setja á YouTube eða eitthvað sko. Setja saman. En myndu, þú ert með ofurkrafta, Arnmundur. Já, og svona allir með áhyggjur og eitthvað svona. Og þarna það sem ég ætla að gera með þessa leyserbyssu að ég að fara að pissa á jörðina, basically. Ég að fara að skjóta leyserbyssunni, a.k.a. að pissa á jörðina. Og þarna, við annars það komið eitthvað rugl við. What the fuck? Ok, þannig þetta lagast, ok. Þannig, og þarna, nei, ég bara að grínast. Ég ætla að fara ennþá hærra. Ég ætla að pissa á tunglið. Hvernig líst þér á það, Obama, you fucking bitch? Og svo, hver var að senda á Dúo? Það var einhver að senda á Dúo. En allavega, nei, Arnmundur, ekki kíkja á það. Arnmundur. Nei. Ég er ekki að kíkja á það. Ok. Mikið með langar að yfirgefa hana fyrir núna, sko. Ok. Þú mátt gera það, þá verður ekki með í kallakónum. Ok, og núna, já, þá eru allir, þeir eru svona að horfa og þeir eru bara svona, ok, horfa á þig, Arnmundur, og þeir eru bara svona, Arnmundur, you have superpowers. Svona, þetta gills? Stop, Siggi. Þetta gills? Alla, Arnmundur, you have superpowers. Alla, healthy body. Go and stop, Siggi Gunnars. Hvað ætlar þú að gera? Bara allir að segja þetta og þeir eru bara, Arnmundur. Svona með amerískum hreim, svona Arnmundur. Ég myndi segja bara, hvaða kjaftaði er í gangi hérna? Þú myndir ekki segja það. Jú, ég nenni ekki þetta, ég ekki einhverjum Ameríkum. Það milljón manns í Times Square sem að upplifa það að Siggi Gunnars að fara að pissa á tunglið. Og þú bara segir, hvaða kjaftaði Úlfur, hvaða áhrif hefur það ef að Siggi Gunnars pissa, hvað gerist? Hann að nota þetta sem bara eitthvað grín við að lýsa því að hann að skjóta laser á tunglið sem að láta það skiptast í tvennt og þá munu koma loftsteinar á jörðina. Ok, ég myndi bara lappa í burtu og gera Nei, Arnmundur! Ég myndi gera það. Allir að hrósa þér til þess að koma og stoppa Siggi Arnmundur, þetta annarkvort. Viltu gera mjög lítið og lifa af eða viltu bara deyja og þér langar að deyja? Ég myndi bara vita að það væri bara eitthvað Marvel Game-serie. Ég myndi segja bara ég nenni ekki svo kjafta. Ég myndi bara fara í burtu. Nei, Arnmundur, þetta upp á líf og dauða. Þetta mín ákvörðun, Úlfur. Þetta er bara Ok, ég ætla að svara þessu bara Úlfur, ég ætla að svara þessu ef Arnmundur kann það ekki. Ok, Matthías, þú skalt svara þessu. Það sem ég myndi gera að pissa á Sigga Gunnars. Yeah, það var lægið. Ég myndi pissa á hann. Já, ég myndi Siggi undir það. Og svo myndi ég drekka hann í pissunum mínu. Yeah, það var lægið. Og svo myndi ég borða í hann augun og svo kúkaði ég að pissa á augun hans. Já, hvað með þig, Maggi? Hvað myndið þú gera? Ég myndi örugglega nota ofurkraftin minn að geta flogið. Já. Flogið upp á honum. Já. Og
og sungið Dirty Dancing svo vel að hann mun deyja úr Hann eftir að falla fyrir þessu bara, okkur ekki smá sprell bara, Dirty Dancing. Nei, ég læt hann deyja úr öfund yfir í hversu vel ég get sungið Dirty Dancing. Já, og hann byrjar bara að fá fullnægingu og bara byrjar að deyja. Hann byrjar að missa orðrættur og sína alltaf í gynum og bara deyr. Þetta síðasti liðin í dag, svo... Ég var að spjalla ykkur smá, sko við byrjum að taka upp hvað, klukkan með 1, ekki? Við erum búin að tala í 55 mínútur. Eigum við ekki þá bara tala í 5 mínútur og... Jú. Ok, þannig að mamma mín... Spila eitthvað lag í lokin eða? Taka lag. Já, spila eitthvað lag bara. Hvaða lag er það að horfa? Hlusta á henni. Má ég koma með óskalag? Já. Spilaðu Ég á líf með Friðriki Þór. Nei. Og Gunnar Helgasyni. Nei. Gunnar Helgason Ég á líf yfir Eyþóringasvíð. Ok. Nei, Var það ekki áramótasköpun eða eitthvað? Nei, þetta var í einhverjum Eurovision þáttum eitthvað fyrir 1 ári síðan eða eitthvað. En já, eru ekki núna bara búnar 5 mínútur? Við ætlum að spjalla. Það er ekki að setja á lag? Já, Við höfum ekkert 5 mínútur með lag. Ég er ekki að fara að spila eitthvað Eyþór Ingi eitthvað. Ég vil spila eitthvað brúðuleikus mannlífs eða eitthvað. Jú. Já, getum við spilað sósíalistalagið? Já. Já, ok, ef ekki tala í 2 mínútur, spil sósíalistalagið. Tala í 5 mínútur. Sósíalistalagið er 5 mínútur. Betra heldur en Flokk fólksins. Ok, Sakar, við tölum í 5 mínútur. Upp að 13:52 og 2 sósíalistasöngin. Já, ég er á Google Duo og það var verið að spjalla þetta Minecraft dæmi í gær. Hvað var þetta? Já, Minecraft Live. Já, það var verið að streyma beint nýjum bara fréttum af Minecraft. Já, þetta er ógeðslega skemmtilegt í fyrra og líka miklu stærra, sko. Hvað er nýtt? Já, ok, það er Leðu mér að útskýra. Maður getur bara... Nei, leðu mér að útskýra, Maggi. Ok, þannig að swampin, fyrir ykkur Minecraft aðdáendur sem eru ekki búin að frétta af þessu, það er að koma þetta wild update, það sem mun updatea þarna swampið, sem þú veist alveg hvað það er. Þannig að það er að fara að koma froskar og það er hægt að hafa kistu. Það er hægt að hafa... Drulla og steinmúrsteinar eru rosa flottir. Og svo líka kistur, það er hægt að hafa kistur í bátum. Og svo eru líka að fara að gera svona gleymdar borgir inn í heglum. Það sem munu hafa þessi warden þarna. En svo er líka það að, hvað var þarna part 2 með þarna Caves and Cliffs? Já, það bætti einhver nýju við, sko. Nei, það voru bara stærri heglar eitthvað. Já. Og já, LA, það var nýja mobbið sem var valið. Já, hann getur svona hlutum fyrir þig. Og hann er ekki góður. Jú, hann er alveg ágætur. Finnst mér, hann er alveg betra en fyrir það. Hvernig hefur þið frekar vilja fá, Matti? Koppargólum. Ég fannst hann vera sætur, sko. Mér langaði að ríða honum. Mér langaði að nota því styttur. Þegar hann er döður. Hvaða Minecraft mob myndi þið ríða mest, strákar? Örgulega Villagers. Ég held að þetta þáttu sé núna búinn. Ég myndi ríða Iron Golem, sko. Já, ég held að þetta þáttu sé búinn. Þannig því miður náði ég bara ekki tíma til að svara þessari spurningu. Það mun vera 3 mínútur. 3 mínútur. Við erum að spjalla í 3 mínútur. Það er ekki að fyrir 3 mínútur. Já, það er ekkert nákvæmlega að vera... Það er 2 mínútur. Þetta þarf líka ekki nákvæmlega að vera 1 klukkutími. En já, það er líka eitt svona, það er nefnilega komin úr trailerinn fyrir Home Alone endurgerðina sem verður frumsýnd á Disney 8. nóvember. Þetta er ömurlegur trailer.
Nú, okkur. Það er eitthvað Fortnite-byssur og síðan er eitthvað hræðileg grín og þetta verður ömuleg mynd. Hún er að fá svona 2 internet movie database. Þetta verður versta Home Alone í allra tíma. Þetta er ömuleg mynd. Góður. Verri en 5. Strákar, munið þegar við ætlum að horfa á... Fjögur var svo versta, sko. Fjögur var verst. Það var góða hluti, sko. Strákar, munið þegar við ætlum svona að horfa á 4 heima hjá Magga. Við verðum að halda áfram með það. Já. Af hverju tökum við ekki einhvern veginn svona Mummi Alone marathon? Ég hef hort á þarna nostalgia kritik þannig að gera grína þessari mynd. Svo, númer 4 þykir svona verri en 5, sko. Já, 5 þótt alveg þriðja första, sko. Hún þótti nú anskjári en. Hún þótt alveg, Já. bærileg. Hvað er í gangi? Þakkar, ég er að spila krúttlegt minkamyndband. Yay! Ég var að skoða minka á netinu. Þannig að Yay! ég veit ekki út af hverju ég var að skoða minka. Það er bara æðislegt að þér, Matthías. Þetta á Mickey Mouse Fan Club, Matthías. Hæ? Þetta á Mickey Mouse Fan Club. Já, en þarna, má ég lesa fyrir ykkur smá svona meme sem var í gangi á Google Chat. Ok. Sætt svona, þið 3 komið til sögur, þannig svona, Matti be like, hver var það sem kastaði fyllibitum út? Úlfur be like, ertu ekki að syngja Lady Gaga lag? Matti be like, hýlir Úlfur be like, Ái, Maggi be like, er að tala með Hat in Time, Úlfur og Matti be like, þegiðu Maggi, hvað finnst ykkur um þetta? Þetta er bara satt. Úlfur, hérna, D23 Official Disney Fan Club Media Presentation 2018. Gjör svo vel, Úlfur. Ég var að tala um. Þetta er að sita þetta eftir Joe. Hvað er þetta? Þetta er hvalvarsótt, þannig að Þú baðst Mickey Mouse Fan Club. Mickey Mouse Fan Club og svo myndu finna svona mynd af teketilinum úr Beauty and the Beast, svona ógeðslega skrýtna svona. Ef þú finnur það þannig, íttu á það og sýndu okkur það. Images, er ekki? Þetta er á YouTube, sko. Er þetta? Já, það er þetta. Hefur ekki séð þetta, Matthías? Nei. Þetta er ógeðslega skemmtilegt, sko. Já, þetta er alveg, ég sé Ó, þetta er þessi, ég elska þetta. Já, þetta. Þetta er mjög laggy, samt. hlaðvarp, þannig að þið sjáu ekki alveg hvað er í gangi. Bara YouTube þarna Mickey Mouse Fan Club. Og svo ætti að koma, svo færði þið myndir og það er eitthvað... Þú verður því miður að gera shout-out til Joe. Já, áfram Joe, hann bjóða til Joe Mamnir. Ok, við erum bara að spila sósíalistasöngin. Ég er búin að finna hérna, takk fyrir að hlusta, við erum að samfélagsmiðlum, bless. Það er ekki bara, það er þannig. Jú, ég sé ykkur ekki, ég sé ykkur. Og hvað bara setjum það inn á eftir á, svo að séu betri gæði. Já. Ok, bye, takk fyrir að hlusta. Og hérna er sósíalisöngurinn, bless. Upphafi var orðlaust og orðið var hjá Guði traust. En nú alveg fram á haust á kveðum við með hárri raust. Kom að grilla, lifir góðu lífi. Bógur fær á baukinn hér, þeir rákum mig úr Anglatér. Hægra hyski ötum við og sömu svín ég ætla þér. Kom að grilla, lifir góðu lífi. Það er maíkvöld í Moskvuborg. Það er maíkvöld í Moskvuborg. Forréttinda þvotulið sem hyggi okkar fiskimið. Það virðir aldrei mannasið og þess að þjófa kjósum við. Ólíkarkar lifa góðu lífi. En nú er tíma á breytingar.
grýlan lifir góðu lífi. Það maíkvöld í Moskvuborg. Það maíkvöld í Moskvuborg.